Hier, le Rhône, en aval de Lyon, était encore un fleuve libre, véritable source de vie. En 1977, Bernard Clavel écrivait « Je me tourne vers l'homme, c'est à lui, en dépit de toutes ses erreurs, que j'adresse cette prière. » Homme en qui je veux croire, toi qui es le fils des batteurs d'eau, le frère de mes amis amoureux de la beauté, lève-toi pour ne pas mourir. Lève-toi pour que nul rocher détaché de la falaise, pour que nul monstre d'acier ne vienne te broyer ici. Homme qui aspire à la vie, exige que l'on respecte les fleuves. Exige que l'on ne plie la nature qu'aux travaux indispensables. Exige que l'on ne te fasse pas prendre pour nécessaire à ton bonheur ce qui n'est qu'utile à la fortune de quelques-uns. Exige que l'on n'oublie jamais qu'un fleuve est une vie, que les rivières sont les veines de notre terre, qu'elles ont besoin de toute leur force et de toute leur pureté pour porter vers demain le vaisseau illuminé et chantant des grandes espérances. Homme digne des hommes, sache encore aimer les fleuves pour ce qu'ils sont.